5 ruidos típicos del tren delantero. Parte 2. Número 1. Terminales. Número 2. Soportes de amortiguador. Número 3. Resortes de amortiguadores. Número 4. Soporte de motor. Número 5. Chasis. Número 1. El famoso clac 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 al doblar. Terminales de dirección dañadas. Si no las cambias, se puede perder el control del volante. Número 2. Golpes secos. Un ruido hueco al pasar por baches indica que los soportes del amortiguador están gastados, afectando la estabilidad del conducir. Número 3. Rechinidos constantes. Esto es causado por los resortes del amortiguador. Atiéndelos antes de que el sistema de suspensión sufra daños mayores. Cuéntanos si tú tienes uno de estos ruidos para brindarte una solución.